Un arwain tuag at y goleuni rwan ar S4C, dyma Reiland TV. Well cynnau cannwyll na melltithio'r tywyllwch, meddy'r hen ddihareb. Ac wrth nesau at y Nadolig, mae'n arfer gan rhai Gristnogion i osod cannwyll ar yr aelwyd, fel symbol o bresenoldeb Duw a'i goleuni a'r gobeith a ddaw yn ei sgil. Heno, rydyn ni yma yng Nghwm Rhondda i ddysgu mwy am bwysigrwydd y gannwyll a'r goleuni fel arwydd o ffydd. Croeso i Dechrau Canu, Dechrau Canmol. Ar y rhaglen heno, hanes y glôwyr oedd yn gweld goleuni yng nghanol y tywyllwch. Oedd yn dywyll, oedd yn dangerous. Can adoligaidd gan Steffan Rhys Hughes, a Hindwyaid Caerdydd yn dathlu y dywalu, sef gwyl y golau. Yn ni'n gweddio i arwain ei diw nôl o'r goedwig. Yn anterth y diwydiant glôr oedd y Rhondda yn fwrlwm o grefydd ac o ganu, capeli dan ei sang a'r core mawr yn ei bri. Ers i'r pyllau gau wrth gwrs, daeth tro ar fyd, ond mae'r ysbryd a'r gymuned yma dal yn fyw. Heno, rydyn ni yn hen bentre glofawol Treherbert i ymuno ag oedfa gorole un o gorau enwoca'r cymoedd, Côr Meibion Pendyrus, ac yn arwain y canu mawl y côr feistr Stuart Roberts. Mae goleuo cannwyll yr adeg yma'r flwyddyn yn symbol bwerus o neges fawr y Nadolig. Mae fi yw goleuni'r byd, meddai Iesu amdano ei hun. Yn y Nadolig daw goleuni Duw i ganol y tywyllwch, daw llawenydd i drechu'r anobaith. Dwi wedi dod i eglwys y Santes Fair Fagdalen yng Nghwm Bach i holi'r parchedig Hywel Davies am hanes a phwysigrwydd cannwyll yr Adfent. Mae'r gannwyll Adfent, neu'r dorch Adfent i fod yn fwy cywir, yn mynd yn un oed i ganol y bedwerydd ganrif 15.
pan oedd y ddyn yn byw yn Hamburg o'r enw Johan Fichern, ysgol feistr oedd e, ac oedd e'n cadw ysgol ar gyfer plant am ddifad, ac oedd eisiau'r plant swyddoli faint o ddwrnodau oedd cyn y Nadolig, felly ac nhw'n chwli trwy pryd mae'r Nadolig, felly dwi'n creu olwyn bren gyda channwyll a gyda pob un diwrnod cyn y Nadolig. Wel, erbyn hyn, mae'r holl gannwyll hynny wedi lleihau i 5 cannwyll gyda'r wen yn y canol y cynrychioli Nadolig. Felly mae lliwiau'r cynwyllau'n bwysig fel symbolau hefyd. Ydy, fel y welwch chi wrth yr allor heddi, mae y lliw porffor yw lliw yr Adfent, a chyfnod o hunanholi a dwyster, cyfnod mae bobl yn paratoi ar gyfer felly gwyl fawr Nadolig. Mae'n wahanol esboniadau am gwahanol liwiau. Yr un mwyaf cyffredin yw bod gannwyll gyntaf cynrychioli gobaith, yr ail tangnefedd, y drydydd llawenydd a'r pedwerydd cariad. Ac mewn cyfnod sy'n gallu fod yn anodd i bobl, pa mor bwysig yw'r symbol o gannwyll? Pan mae fflam ffydd personol yn llosgi'n isel, mae gweld y gannwyll yn llosgi, dwi'n credu, yn gallu codi'ch calon. Gweld y cynwylla a'r holl arwyddocad sy'n tu ôl i bob un. Yn gallu rhoi argyhoeddiad newydd i chi wrth i'r Nadolig agosau, bod Crist yn trigon yn plith, bod Crist yn rhannu yn profiadau, a bod yn dod â neges Nadolig i ni, eleni eto, fel pob blwyddyn, neges o obaith, o dangnefedd, o lawenydd ac o gariad. Ceiwch eich llyged am eiliad neu ddwy ac mi fyddwch chi mewn tywyllwch. Dychmygwch gweithio yn yr amgylchiadau hynny am oriau diri. Dyna fel oedd hi yn y pyllau glo yma yn y Rhondda slawer dydd.
A falle dim ond cannwyll i arwain y ffordd. Cannwyll, golau, mewn tywyllwch. Dau y fi'n gweithio am flynyddoedd maith dan y ddeiar yng Nghwm Rhondda yw Gwilym ac Alun Davies, dau frawd a dau gyfaill. Oedd yn dywyll, oedd yn dangerous, a oedd comradeship na. Oedd pobl yn chwerthin pob dydd, a fi'n meddwl, trwy chwerthin, oedd yna a medicine i fynd i'r gwaith. A Gwilym, oedd y teulu llawer dydd yn deulu clos ac oedd yr aelwyd yn Gristnogol. O'ch chi'n mynd i'r capel? Oedd y capel yn fawr iawn yn y teulu. Capel Tabernacl Blaen Rhondda, annibynwyr oedd e. Oedd yr ysgol Sul yn cryf yn capel Tabernacl. Pob un o'r plant a mynd i'r ysgol Sul. Yeah. Ac o'ch chi'n deulu mawr felly? O'n i'n 11 o blant. Ac Alun yn anffodus wrth gwrs be brofodd y teulu drasiedi mawr fe golloch eich tad. Ath fynad i gwaith ar shift prynawn ar bore prynawn di llun. A am 9 gloch oedd e yn y tŷ wedi marw. A natural causes ar ôl 41 years o dan ddaear. Fel y penteulu newydd yn 11 mlwydd oed, bu rhaid i Alun fynd o dan ddeiar i gynnal y teulu. Oedd yn dywyll dros ben lawr na, ond oedd pob lamp yn golau i weld beth oedd y gwaith, ond oedd yn rhywbeth i weld yn fwy na'r gwaith. Oedd na lliw, oedd na golau ar ôl gwaith. Oedd e'r hael a bywyd arall. Mae goleuni yn symbol bwysig iawn yn ein diwylliant Cristnogol, yn enwedig yn y gaea
a'r Nadolig, a mae e hefyd yn bwysig mewn crefyddau eraill. Mae'r diwali, neu gwyl y goleuni, yn para 5 diwrnod ac yn dynodi dechrau'r flwyddyn newydd i'r Hindŵiaid. Helo, shwmai? Dwi wir yn edrych mlaen i ddysgu mwy am yr wyl arbennig yma. A pha ffordd well i wneud hynny nag yng nghwmni un teulu gweithgar yn y gymuned Hindŵedd yma yng Nghaerdydd. Beth yw pwysigrwydd y symbol o olau i'r Hindŵiaid? Mae lamp diwali yn bwysig iawn i ni. Mae'n dod ag egni positif i'n bywyd drwy gael gwared ar y tywyllwch. Ac mae'r golau yn ein dysgu fod yn anhunanol. A beth felly yw ystyr y gair diwali? Ystyr diwali yw rhes o lampau. O'i rhoi wrth ddrws eich tŷ, bydd Lacsmi diwyas y golau yn dod â chyfoeth a iechyd i bawb yn y tŷ. Ar ôl ymwisgo neu dillad traddodiadol a chyn ymadael i fynd tua'r deml, mae'r merched yn gweddio. Diwali yw gwyl y goleuni ac i ni'n cynnig cannwyll ac i ni'n gweddio i arwain ein diw nôl o'r goeswyg ac i helpu fe ffeindio ei ffordd nôl gatre. Uchafbwynt dathliadau'r diwali yw seremoni arbennig i bawb yn y deml. Ac yma yng Nghaerdydd mae yna dros 500 o Hindŵiaid wedi ymgynnull i weddio a dathlu. Mae'r lliwie'n anhygol, mae'r gole'n anhygol, mae rhyw fath o bositifrwydd ac ei ddim disgrifio yn dod allan o'r bobl, mae'n anhygol. Un ddefod bwysig i'r Hindŵiaid yn ystod y noson yw piro'r arian, proses o buro'r cyfoeth yn ariannol ac yn ysbrydol dros y flwyddyn i ddod. Ar ôl y gweddio, rhaid dathlu a gwledda. Yn gyfuniad o fwyd blasus a dawnsio egnïol yn ei dillad lliwgar, mae'r Hindŵiaid yn dathlu ymysg ei gilydd am oriau. Beth ych chi'n neud yn ystod yr wyl yma nawr? Ni'n agor anrhegion, dawnsio ac cael hwyl. Mae'r croeso wedi bod yn gynnes iawn yma yng ngwyl y golau. A mae'n dangos i fi y lliwiau, y rhythmau, y canu, y croeso. Falle bod ein diwylliannau ni'n wahanol, yn crefyddau ni'n wahanol. Ond yr un yw'r neges, bod na ole yn y tywyllwch. Pan ddaw'r nos dros ail y bryn I ddio'r cread wedyn o'r awr dywyllaf hir a fi daw golau Dilyn seren wenda enaid credan fi ac ni fydd henon unig daw golau I harddi gwal
Steffan Rhys Hughes a'i berfformiad hudolus o gan Caryl Parry-Jones, golau yn Nadolig. A dyna ni o Rhondda am y tro. Mae nifer fawr o grefyddau'r byd yn gweld goleuni fel symbol o lawenydd, ffydd a gobaith newydd. I Gristnogion mae'n arwydd pendant o bresenoldeb Duw. Tybed wrth gynnau cannwyll yn Nadolig leni, faint ohono ni fydd yn cofio amser yn Bethlem wrth gynnau fflam y ffydd. Rydyn ni am orffen heno dan sain buddugoliaethus y garol adnabyddus honno o deuwch ffyddloniaid. O Nghwm Rhondda, nos da i chi. Heno am naw, mae'r hen blant bach yn ei hole, ac am geisio llwyfannu sioe Nadolig fydd gofiadwy gyda'r pensiynwyr. Dechrau Canu, dechrau Canmol yn Nadolig. Ar gynulleidfa'n Canu, rai o'n hoff garolau. Ffefryn ar ŵyl dan arweiniad Alwyn Humphreys. Caneuon Nadoligaidd gyda Angharad Bryn. A bydd Railand yn darganfod ymgyrch arbennig. Dechrau Canu, dechrau Canmol, heno ar S4C.